Catrin. A fi yw Emyr. A dyma'n tair o ferched hyfryd ni. Monkeys back roof ni, ie? Ac enw fi yw Anya. A pwy yw hi te? Elsie. A pwy yw hon? Molly. Da iawn. Nawr te, beth i chi'n edrych ymlaen ydw fe dros yn y Nadolig? Fi yn edrych ymlaen am Anrhegion cacen penblwydd Iesu. Dyn ni'n mynd i gael cacen, a dyn ni'n mynd i gael Penblwydd hapus. A ti'n meddwl bod ti'n mynd i gael Anrhegion, wyt ti? Ie. Gan i weld. Be ti wedi gofyn am? Beic. Elsie, beth i ti'n hoffi am Nadolig? Calendar? Calendar siocled. Calendar efo siocled? A, beth yw hwn ti old ni? Coeden Nadolig. Ie, a chi'n hoffi rhoi peth ar y goeden yn doch chi? So Anya, ti wedi dweud bod ti'n edrych ymlaen i gael Anrhegion, do? Pam ydyn ni'n cael Anrhegion yn y Nadolig? I cofio am yr anrheg gorau Iesu. Molly, beth yw ti'n edrych ymlaen at? Nadolig? Dwi'n edrych ymlaen at addurna'r tŷ. Oce, nawr, Anya, Ie. chi'n hoffi gwylio peth ar y teledu yn ddydyn? A beth ti wedi bod yn hoffi gwylio ar y teledu? Awr i blant. Awr i blant. Os yna un special yn digwydd dros y Nadolig? Ie. So, wyt ti yn meddwl bod y plant eraill yn hoffi gwylio hwnna? Ie. Nadolig llawer!